Saya mau ngucapin minta maaf yang sebesar-besarnya. Iya. Kalau orang-orang sini tidak berkenan dengan kehadiran Abang Misbah, orang tua ini beserta rombongannya, Bang. Tapi sebelum ini, Bang, saya mau ngucapin kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makan gulai enak rasanya, ditambah gorengan tahu dan tempe. Kalau boleh izin saya bertanya, ini rombongan dari mana baru pada sampai? Wah, ye, sampai rombongan nih, Bang. Jauh-jauh datang dari Pandeglang, Pantai Anyer, Bang. Luar niat datang kemari mau pengen bersilaturahmi sama sekalian nih, Bang. Abang pengen tahu? Iya. Bang, orang tua umpame keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Nih saya sama Bang Misbah, orang tua ini beserta rombongan ini datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Petiklah satu buah delima, bawa ke Tenabang, jual satuan. Salam hormat udah barang tentu keluarga besar saya terima, tapi apa maksud abang pada punya tujuan?